Лъэпкъым и гузэвэгъуэр адыгэбзэращ. Я адыгабзэм нэхъ фэщагъэу, хабзэм нэхъ фалӏэхэу. Иджы лӏо куэд щыӏэ, деджэну дыхуейкъым, дыпсэлъэну дыхуей жаӏэ. Сыд тхылъ къэдгъэсэбэпхэрэр, тэнэ дэрсхэр къыхэтхырэ, таоу хьэсэхэр едгъэкӏокӏырэ? Сызыфаер тиадыгабзэ мыкӏодыжьыным пай, адыгабзэм тыпылъын фай. Ди щӏэблэхэр къэтэджхэр адыгэбзэ псори ящӏэу къэтэджынщ, Тхьэм жиӏэмэ.